la joie qui nous a produit le fait de pouvoir faire à travers un film, que c'est le but de notre festival justement, une mobilisation énorme pour faire connaître Gilberto Bosques, le consul mexicain qui a été à Marseille et qui a sauvé 25 000 personnes grâce à Visa para el Paraíso.